19-тәи ашәышықәсазы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ҳмилаҭ рзы итрагедиа духеит. Урҭ ирыхҟьаны рҭоурыхтә ԥсадгьыл иаҟәган зықьҩыла ҳауаажәлар. Ахырҵәара иақәдыршәаз ҳџьынџьуаа ргәалашәара амш азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы дара рыхьӡала игылоу абаҟа иаакәыршаны аҭоурых уазхьазырԥшуа афотосахьақәа цәыргақәҵоуп. Араҟа Уалид Маршьан, Омар Бегәуа уҳәа рфотосахьақәа еидкылоуп. Амҳаџьыр иагаз ирхылҵыз, насгьы рабду, дара рхаҭагьы иагазгьы ара Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, нас еиуеиԥшым аҳәынҭқарра еицырдыруа џьынџьуаа роуп, ҳмилаҭ рхаҭарнакцәа роуп. Уа иахьыҟаз аҳәынҭқарраҿы џьабаа ду збаз, иара аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы анцәа иџьашьаны иҳамоуп абри ицәыраҳгаратәы, ҳауаажәлар, ҳҿар ирбаратәы, ари ҳа ҳҭоурыхуп, ари ҳара иаҳуалуп амҩаԥгаразы. Ара ижәбо Гәдоуҭа амузеи аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа иҳалҭазоуп. Иахьа иҭабуп ҳәа лаҳҳәар ҳҭахуп, хымԥада, насгьы иара амузеи аиҳаби аусуҩцәеи. Ара еидкыланы 105 ҳамоуп, аха нас 80 инареиҳаны иҟоуп ацәыргақәҵаҿы. Аурыс-Кавказтәи аибашьра иахҟьаны Османтәи аимпериа ахь иахган ҳџьынџьуаа рацәаҩны, ижәылоз ацәқәырԥа ҳажәлар еиҩнашеит, рыԥсадгьыл иаҟәнагеит. Кавказ зегьы ҳзеилоу ари амш иаҳхамышҭкәан ҳҭарих ҳгәаларшәаны, ҳԥеиԥш азыҳәан ацхыраарагас иҟаҵаны ҳалацәажәароуп. Амуҳаџьырра ҳәа, амуҳаџьырра иугәаԥханы џьарантә џьара уеисроуп инахьӡо. Ҳара ҳтәы хырҵәароуп, мчыла хырҵәароуп. Ҳҭарих бзиа идырны, аԥсуара даара иҵәилоу акоуп, убранӡагьы ҳаазгаз акоуп. Убри аԥсуараҿы егьи леишәоуп, егьи корректоруп, зегьы психологуп, зегьы аҵанакуеит. Убри ҳаԥсуара шьҭаҳхри, ҳаԥсуара ԥхьаҟа ҳгари исҭахуп, иара усгьы иҟалоит ҳәа сақәгәыӷуа. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа нхоит Шьамтәыла, Иорданиа, Ҭырқәтәыла, Германиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рҿы. Ахырҵәара иадҳәалоу ахҭысқәа зегьы лахьеиқәҵаганы иаанхоит аҭоурых аҿы. Иаҳхаҳгаз ахҭыс дуӡӡа ҳара, нас, ҳмилаҭ ҩбаны еиҩнашеит сҳәаргьы, ииашаны исзеиҭамгазаргьы ҟалоит, ҳарыԥсаҟьаны адунеи ҳаланаԥсеит. Ҳабдуцәа, урҭ рабацәа рҟынтәигь иҳаҳаз, ҳаиҳабацәа рҟынтәигь инҳаҳалакын угәарҵәоит. Избанзар, ара ҳара еибашьрыла, шьакаҭәарылоуп араантәик ацарада уаҳа ԥсыхәа иаҳзымыӡбаӡеит, ирзымыӡбаӡеит ҳабдуцәа. Ҳзыҿцәажәаз аиҳабацәа иазгәарҭоит ҳмилаҭ ирхыргаз агәаҟреи арыцҳареи хашҭра шрымам, иахьа еиҵагылоу аҿар ракәзар, ҳкультуреи ҳхатәы бызшәеи реиқәырхара шыруалу. Убызшәа ыҟамкәа зынӡа узыҟалаӡом, аҳәынҭқаррагьы башахоит. Убри сгәы снарыхьуеит, абри саҳәоит, иҟалозари, ҳабызшәа амҩақәа амоуп еиқәырхара, убри еиқәырҳарҳариоуп, убри ҳаԥхьа иқәҳаргылариоуп. Ҳкультур иацаҳҵариоуп, еихаҳҳариоуп. Абри азы ҳахшыҩ еилаҳҵариоуп, ҳҵеицәа убри ахь иаҳрыԥшыриоуп, са сгәаанагашьа убырҭоуп сҳәар исҭаху. 19-тәи ашәышықәсазы иҟаз ахырҵәара иахҟьаны ҳџьынџьуаа атәым дгьыл аҿы арыцҳарақәа рацәаны ирхыргеит, аха иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл абзиабара рыцуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.